Tulog na si Puloy Gaming, pero gumagalaw pa rin, mga pre. Napakaangas. Oh, si Puloy Gaming, oh, patras-atras lang, oh. Oh, pagkaangas talaga si Puloy Gaming, oh. Yun. Yan. Huwag atras po. Tulog doon ay. Oh, sakay. Sakay Puloy Gaming. Si Puloy Gaming, oh. Patras-atras lang, oh. Iba talaga Puloy Gaming. Lasing si Puloy Gaming eh. Oh, naka 45 oh. Oh, kaboxer lang. Ganun down ta. Pasensyaan lang mo ya. Palayo. Loy. Huling magbagtas.